Siya, kiti Diyos sa mama na kabalin namin, na namaraswati langit yan daga, mamatakmat ni Yesu Cristo, bugbugtong anak na kinaputayo, at imao, tiyaramit, Espiritu Santo. Iyan na kung Santa Maria Virgen, nagtutok. Padendeng ka man. Baka nakao. Padendeng ka sa kumaya. Nawanan. Ay. Nagtutok, iti pa nagturay na Poncio Pilato. Cross na tagat na ikanin. Mulog. Ayaw. Magbaling ura dito eh. Sinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amin. Sige, mamata ka tayo pagdatan. Mamata, ti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarso ti langit kendaga. Mamata met ti Yesu Cristo, bugtungan na kinaputayo. At timaw taramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus na tayo at naitanan. Imulog itiyan nagiti na tayo, nagumar ti may katlong daw. Imulog sa dilangit at sa tugaw ti mapanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa diyay na may mahukum kadigsibiyag yan karagiti na tayo. Mamatak na ti Espiritu Santo, kat patik na ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagrinan na ti Santos, ti panakapakawan ti basbasol, ti panagungar ti bagikan ti biyagag. Nanayon huwag tinggana. Amen. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinagan mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdan kadakantal daw ito, iti kananit pati. Ayun, pwede ito pag... Diyos daragin kasikat na ingasatan ka ragiti babae na ingasatan mati bunga ti tiyan mo ni Jesus. Kasano pa ito? Ave Maria, anak no kay ti grasya niya po Diyos daragyan ka. Sikatin na ingasatan ka ragiti babae na ingasatan mati bunga ti tiyan mo ni Jesus. Kakaasira kami, Ama nagbasol, itakan tong oras ti papatay ni Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tirakyan ka. Sikatin na ingasatan ka rityami na babae na ingasatan matibong at ityan mo, ani Jesus. Santa Maria nga natin, kakaasira kami, Ama nagbasol, itakan tong oras ti papatay ni Amen. Gloria ti Diyos Ama, Anak, and ti Espiritu Santo. Kas ti bunganay, kas tanto metagnanayon nga awan tinggana. Tumana misteryo na glorian, isto ti panangparmek ni Apo tayong Hesus Kristo ken patay, babaen ti panagungar na. Amami nga dakat sa dilangit, maraydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinagan mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itten kadakamtal ito iti kananit patinayon nga aldaw, pakawanan ti baso nga kasmet pamakawan ni, kadag kabaso kada kami. Ano ugot ti sulusog, isalakan na kamkat kami nga dakas. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikatin ang gasatan, kadagiti babae na ang gasatan, matibong at ityan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami, Ama nagbasol, itakin tong oras ti papatay ni Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikatin ang gasatan, kadagiti babae na ang gasatan, matibong at ityan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami, Ama nagbasol, itakin tong oras ti papatay ni Amen. Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikatin ang gasatan, kadagiti babae na ang gasatan, matibong at ityan mo, ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami, Ama nagbasol, itakin tong oras ti papatay ni Ave Amen. Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, dadagyan ka, sikatin ang gasatan, kadagiti babae,
Ninggasatan matibong at ityan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol. Itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya niya po Diyos, dadagyan ka. Sigat ninggasatan ka rin ti babae, ninggasatan matibong at ityan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol. Itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya niya po Diyos, dadagyan ka. Sigat ninggasatan ka rin ti babae, ninggasatan matibong at ityan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kaasira kami ang nagbasol. Itakin tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya niya po Diyos, dadagyan ka. Sikat ninggasatan ka rin ti babae, ninggasatan matibong at ityan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itakin tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya niya po Diyos, dadagyan ka. Sikat ninggasatan ka rin ti babae, ninggasatan matibong at ityan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itakin tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya niya po Diyos, dadagyan ka. Sikat ninggasatan ka rin ti babae, ninggasatan matibong at ityan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itakin tong oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Sa ipungan ito may taglanayon nga awan gana. O Jesus ko, pakaw na ti basbason. Ispala na kaptapos inferno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nanghulat sa pangunay. Timay kadwa na gloria na misteryo isti o tiyoli na patay mo sa Kristo sa dilangit at si babagikan si kakararwa. Amami ngatat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumuteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo tudaga akas sa dilangit. Itdem kadakam tiyal dawitoy ti kanan mi, iti patinayon nga daw, pakawanem nagiti basol mi, yakasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, manugot ti sulisok, isalakan nakamet ti dakes. Amen. Ave Maria, nakno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikatin ang kasatan ka rin kita amin na babae, nang kasatan na tibungat siyang na po may Isus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, sikakasi nakamama nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, nakno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat ang kasatan ka rin kita amin na babae, nang kasatan na tibungat siyang na po may Isus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, sikakasi nakamama nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, nakno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikatin ang kasatan ka rin kita amin na babae, nang kasatan na tibungat siyang na po may Isus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, sikakasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, nakno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka rin kita amin na babae, nang kasatan Metibungat dyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kamama nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka rin kita amin na babae, nang
Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na ka mamanagbasol, itakin ito oras, ti papatay mi. Amen. Ay Maria, anak mo katigrasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka rin kami na babae ng kasatan na tibong at tiyan mo na apo mo Diyos. Sa Gloria ti Diyos, Espiritu. Kas di po nga na tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbason ni Pala nakamta po iti infierno. Iturong maami na kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapul ko na iti ka. May katlong nagloria ng misteryo, isuto yolog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles sa graman kinapo Santa Maria. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matinakim mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Tem kada kamtal daw ito iti kananmit patinayon nga daw. Pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Inakamet baybayan nga manog ti sulisog isala kanam katan nga dakas. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Amen. Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka. Sikati ng gasatan ka, ti babae ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto tagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ng tibas-basol mi, ispalan na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin na kararuas sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kaasim. Ti may kapat na gloria na misteryo, iso ti panakayoli ni Apo Santa Maria sa dilangit, asi babagiken si kakararwa. Amaming hadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo, dito'y daga akas sa dilangit.
Itdem kadakam, tiyaldawitoy ti kanan mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, manugot ti sulisog, di salaka nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Santa Maria, ngay nati Diyos. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Gloria, Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakasi nakam ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria. Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu. Kasi di punganay, kasta meditakan tiyag na nayon nga wanting gana. Amen. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti inferno. Iturong maamin ang kararwas sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kaasim. Timaw din na gloria na misteryo, iso ti panakabalangat nga po Santa Maria kasray na ti langit ken daga. Amami nga dakat sa dilangit, maraydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinagan mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kananit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamkatan nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tiyadakyan ka. Sigati ng gasatan ka, dagiti babae ng gasatan, matibong at tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tiyadakyan ka. Sigati ng gasatan ka, dagiti babae ng gasatan, matibong at tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tiyadakyan ka.
sikat tineng gasatan kadagiti babae neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat tineng gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadakyan ka, sikat ning gasatan kadagiti babae, ning gasatan met ti bunga ti tiyan mo ano Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kas nanto metagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas-basol mi, ispalan akang tapoy ti infierno. Iturong maamin akararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Salve Rena, inati kaasi, biyag samit kinenanamami, salve si katekararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva, agpapakasi kamkan ka sumasainek, ngagsangsang iti daga pagluluan. Ala kumakatalik ni, talya mo katam matam ang mga asi, katinton malpas at ipamagtalaw. Ipakitam to kadakam na Jesus sa bendito nga bungat tiyan mo. O manangasi, o manakem, o nasamit unay a Virgen Santa Maria, ikakasi na kami Santa nga nato Diyos, tapno may kari kapatid ka rin Jesu Cristo nga Diyos katapumi. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, ti bugbugtong nga anak mo. Ingun udan da kami kadagiti gungguna tagnanayon apan nakaisalakan. Ipay mo kad ababaen ti panangpan panunot mi. Kadagiti misteryot na santuan unay nga rosaryo na Apo Virgen Santa Maria. Tuladan mi ti linaon da. Kat magunod mi ting karida. Gapumatlang ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Naimbaga-bigat tayo amin kakabsat. Kaduen tayo ti Sisa Guadalupe, nga iso iti mangidaulo ti panagmisa tayo itang parbangon.
Iraman tayo met nga kadkadwaen, ti panagyaman, ni Chris Marie Galaw, iti panagkasangay na itangal daw. Tumakder tayo. Panagyaman kita napili, daytoy limi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bigbigan tayo ti sakripisyo nga naramid ti Dios, gapo ti ayat na kada tayo. Dimanon, intanggaya na, titulong na, ti managbasol alubong, inaun na, intanok na. Nakaraman tayo, iti dayta akin na managayat ti Diyos. Rumbang lang nga ti puso tayo, agyamyaman.
Ti puso tayo agragragsak, gapo dayto nga sakripisyo nga inaramid na. Tapno maikari tayo makiranod, iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasikan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isungag pakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma iti apo tayo a Dios kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo kasyan nagpakawanen naka di mo ipalo akin ka may sinaan mga sika Gloria iti Diyos iti kangatwa ket ditoy nagakapya kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda ipunan nagdaka itanok daka pagbabanda ka daydaya wendaka agyaman kang kenta kapuiti naindakla Gloria iti Diyos iti kangatwa Apo Diyos na ilangitan nga hari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika bumiya Hesu Kristo anak di Diyos na po Cordero di Diyos ken anak di Ama iti kangatwa sika mangika
Santua, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti tempoyak ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Dawatin mi Apo, ta ibukbok mo kadta grasyam, kadagiti posposo mi, tapno da kami, amakaammo, iti panagbalin a tao ni Kristo, babaen day di panangipakdaar tay anghel, gaputi panagtutuok ken ipapatay na iti krus, mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maybasa na adaw iti libro ni Profeta Isaias. Impakamo manen ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw kay ti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga aggapo iti pagilasinan, iti yuyang tilubong dagiti natay, wenno jengato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz, sa anak nga agkid daw ti pagilasinan, saan ko asuoten ti Apo? Iti daytoy kinuna ni Isaias, dungeg ka, ita sika kapututan ni Ari David, di ka aya mapnek amang ibos ti anos ti tao, tay busempay ti anos ti Dios. Ngarod, ti Apo a mismo ti mangted ken ka ti pagilasinan. At dabalasang a birhen a masikog. Aganak to iti lalaki, ket panaganan na iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastreken niyo ti Apo, iso ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga, ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw, dagiti adalom adanom, ket iti lansad ti taaw, inpasdek na ti fondasyon. Siya sino ti may kari asamangat, iti bantay ti Apo. Siya sino ti mapalubusan sumrek ti santuan at templo na. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek ng agserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo, ket awaten to ti Dios ti mangisalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Dios, isuda ti agparang iti imatang ti Dios ni Jacob. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Siak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo Jesus, ken apostol a pinili ken inayaban ti Dios, amang ikasaba iti naimbag adamag na. Nabayagan ngin kari ti Dios daytoy naimbag adamag, ana ilansad kadagiti nasantuan a surat. Dagiti profeta ti inaramat na, anang ipakaam mo iti daytoy. Daytoy naimbag adamag,
Isuy ti may papanti anak na ni Apo tayo Heso Kristo. No may papan iti kinatao na, nagtaod iti kapututan ni David. No may papan iti kinadiyos na ipakita babaen ti naindaklan a panakabalin, nga isu ti anak ti Dios, gapu iti panagungar na. Gapu kenkwana, inted ti Dios kanyak, ti gundaway ngagbalin nga apostol, itinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tattao ang mamati, ken agtulnog. Uray matda kayo nga adda dita Roma, inayaban na kayo ti Dios, tapno nagbalin kayo, akukwa ni Heso Kristo. Dahito iti gapuna ang nagsuratak kada kayo, amin nga dadita Roma, da kayo ngay ayaten ken inayaban ti Dios ngagbalin at tao na. Sapay kumata parabor ken talnati ited kada kayo ti Dios nga ama tayo ken ni Apo Heso Kristo. Ti sao ti Apo. Idadan kamapu madaydayaw di balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Apulog tamtoy panunat ko, ipay mo kat bendisyon mo. Apno agtulog daytoy puso, ngagtungpal natin mo. Di may sapay. An kamapo, agtungpal di bilbilin mo. Madaydayaw di balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Heso Kristo na itulag ni Maria nga inana amay asawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda naamuan ni Maria ama sikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta ng singpet alalaki ni Jose anak kaitulagan na, ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggap na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunutan na daytoy nagparangken kwa na ti anghel ti Apo, iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David, kinunana, di kaagamak amang ikasarken ni Maria, ta aramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto ti maysa alalaki kat panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insa o ti Apo babaen ti propeta. Agsikog to ti berhen abalasang. Ipasngay nanto ti maysa alalaki ket mapanaganan to iti Emmanuel. Kayat naasawen adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasarna ni Maria. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. umirot tamata niya. Sign datan nga no umirot tamata sign nga nakumkumpleto mo data
daytoy mesa de Gallo. Kala mahilig tayo ti datayo kauray datayo. Ilocano Pilipino mahilig tayo ti sign, senyal ni Nelson ni Waco, kabalay me napan idi November anya na ganan di umuna nga pa nag-exam da napan di bagyo. Pagdanon na di bagyo, na ibimayakabak ta bagyo nga talaga, napan di bagyo nagbagyo. Nga natuloy data nga exam na. Kakunak, pansala nagmakdo, di ko nagawid si Mang Putin, kakunak kanya na, anya data, siguro hanggang makarwar, iso nga in-postpone da data nga exam. Kunak, sign data, good sign. Kunak, di ko mapanmanan jay second attempt da mapan bimayakabak man ti parbangon uri lang nga naglayos na ta ala delikado sa agribyo ka para next year na nakakayat nga pag-examen ko nak mo kuna na mo piman hindi ko nagbulalayaw tinagngataw mo pa ila makita good sign daytan kunak hana mo patpatyan na pa man nagmakdo yung bagyon oy nakapasay so dayta good sign di jay kana. Di na nga taa nga maawatan ta hangan nagibagbaga nga taa nga no daduma ka adda kita sign. Ori da tayo mabalin ado ti sign. Physical pa ilaan ka ado ti sign tayo nan. No idi ka ori syakmet lumakaya kon. Idi ori agar arbis agbas basketball kami mapangkam di taltalon awan ti kapo-kapo ti kallo-kallugong kada wa mayat agpamindwa kan pa mapan mangruot. Awan ti problema. Tatamutan ko na matinagan ti arbis dito yung titok-tok ti ulo ko amin bukot mo ay lumakayan. At ang kano daytay nagbayat ka no nga sign nga kunada nga nda kayo nga babalasang da tayo ori da kami mot idi high school tayo ko wow na makagatang ka ti kulon nga daytay nini nya nagan na daytay kulon nga kwan ka bumangbanglo ko wow da kayo bumakit idi bay ka bangbangluan nyo ka agin best kayo ti bangbanglo mo di ka pigpig saan nyo tatan ka ipikasent Vicks, omega painkiller. Nukas giant ti kaya mo nga angot ti kwarto. Lumakay ken bumakit tayon. Ya sign daytan baka kitaanen. Idi ka kaya ti dagdigdigos tatan. Diyos ko dan sapay 9 days nga may makimismisa di na pa napadasan nagdigos naglambot mod. Griga mo sign ado ti sign. Ado na, ori kada tayo, dapat itagayim ko nga, kan-kanchawak nga ko, malipatan na nagang ko, man na malipatan ti schedule ti misa, no, niya mapasamak ti sibahan na malipatan nga, no, ginagan ti tatao ko, sign daytan, aging, kunana day jayan. In our first reading, kunana, no, nasiputan nyo, kunana, agkid daw ka, iti senyal, pagilasinan, apa yang nga kasto iti ibagbaga na dito libro ti ni Propeta Isaias anya ti bagana. Ngamin after fall kalpasan nga tinag ti basol ti taon nagaddayon Willows Paradise kunana diyan napukaw tayo ti paraiso. Ti Dios adayo kasla nagrigat ti community idi kanyada ka malagipyo daadan ken iba makisarsarita da iti Dios agbibiyag da iti paraiso. Handa makita ti pagkurangan ti tunggal maysa awan makita da akamali iso nga lamu-lamu da handa nadlang nga lamu-lamu da ngamin nakafocus da kini Apo Diyos nagbiag da iti paraiso idinanagan ti basulen nadlawdan agabungdan taapaya mabaindan kasi makanya tayo no ti tao nakapokus iti pada na tao haan nga nakapokus ken ni Apo Dios nay daytan sign haan nga nakapokus ken ni Apo Dios ti daytoy nga sign inya naganan daytoy nga ibagbaga tayo idi natin nagen ti tao ti basolen na pukaw ti relasyon, napugsat ti relasyon kini Apo Diyos. Ngam amoy ti napasamak, mangalala ka dagiti propeta, ipan na ti mensahe na kadagiti propeta, tapno idanon na latahan, nang binaybayan ti tao. Kayat na nga agbabawi, isagana na lata ti tao. Ngam kuna na to, yan ni Propeta Isaias, anya ti kuna na, may nyanaganan, agbirbirok ka, agkid daw ka iti senyal, kuna na,
iti apo a Diyos mo apagilasinan. Anya da imbaga na ni pala propeta Isaias in pakdaarnan nga agsikog to ti maysa a berhen. Nabayagan nga pablak na daya haan nga pagbiit. Senyal daya idi imbaganan nga agsikog to ti maysa a berhen mangrugin ti namnama iti lubong. Mangrugin ti hope nga maisalakan ti tao, maisubli ti relasyon ken ni Apo Dios. Katata iso dayto yan. Ito'y maibasa tayon. Pimayso day tang padto ni Propeta Isaias nga agsikog to ti berhen. Imo na kabisado tayon. Nagparang ti anghel ken ni Maria, balasitang, ubing, nga niya ti kunana agsikog kanto sa linungan na kanto. Kasano nga maaramid, kinonpermaran na nga berhen, kasano nga maaramid kamay sa a berhen. Sa linungan na ka, ti panakabalin ti kangatuan, panaganam to ti Emmanuel, panaganan yun to ti Jesus. Paltiing dayayan, simreken ti panakaisalakan, jipad to ni Isaias nga senyal dadtan. Katat tayo, dati maibanghelyo tayo ni Jose, gaputan na lintag, na sayaat nga tao, na singpet, iti kultura da ka, hamo mabalin, kasla nakaalas nga ikasar mo no hamo nga aramid kas jay. Kanya ti kunana, ilibas ng tumot, inutin na nga isina, kahaan kunana. Taapay ano, isina na, ulitin tayo, matayan ni Jesus. Matay mo ni Maria. Ta interculture handa makalusot nga nagsikog nga awan ti kay ay mangita der bansagen da stone to death kunana daya ti dosa. Iso ngardo di babae nga makikamkamalalang in pandakin ni Apo Jesus malagipyo. Go, nakaturog guys sa amin. Di babae nga makikamkamalala kunada dagiti Pariseyo ne nakita mi makikabkabalay. Magkikakaid na asawa. Sigun ti kultura tayo, mabansag. Anya ko na ni Apo Isos nagsurat, sino ti awan basol na iso ti umuna nga bumato. Kano kasje ko man naramid kini Maria, insak lang da ko maiti okom, nabansag. Iso nga adda ni Jose, nga nagkunaan ti anghel, haan ikasar mo, haang kamadanagan, ta aramid ti Espiritu Santo. Iso nga inkasar na, haan na sinagsagid, dahil tinakaalaan na ti istorya. Kadi tatamit, gaputa dati senyal nga kung kuna tayo, ay dinapanan, idinagmunan ni Maria, senyalan, di pailaan ni Apo Isaias, pailaan pablaknan, adag sikog aberhen tatan pimayson. Anya daytan, nagdakkelan, kadadakkelan, kuna tayo ni Apo Jesus, isuna, ti sign, haan lang nga sign, symbol, sign and symbol, kuna na dayjay. Anya ti sign. Ditoy anya naganan agpakanawan. Sign dayay haan. Anday sa magkakaawatan nakaturog kay sa. Adda kapiming kay tuman agkape. No kumano anya naganan this way to Cacao Farm. Sign dayay haan. Idi nagpabuya dagi ubingan, nagaramid dati simbolo ti kakao, nagdakelan nga kakao. Kasi ko simbol, sign and symbol. Kani Apo Jesus, idi imayan, iso ti sign, idi na ipablaaken, nagwon ni Marian, sign ti pannakaisalakan. Nairaman tayon iti dayta pannakaisalakan. Na ibendisyon iso nga naitanuken ti tao iti dayta nga pannakaisalakan. Kayso na mo ilaan ti simbolo, anya ti simbolo mo ti kinamanagayat ti Dios ni Apo Isos, pinanawan na ko na tayo di rabi, pinanawan na ko matilangit ko man ano, ikwa tayo nga literal, imay na intanggaya ito'y narukop nga lubong. Imay na tayo dinanon dito'y narukop. Dahil tati niya naganan simbolo ti kadadakkelan nga panagayat na kinsakripisyo na. Kadi pagyamanan tayo, nakaraman tayo iti dayta. Nakaraman tayo iti dayta. Nakagasgasat tayo nga tao. Inraman na tayo iti dayta nga pannakaisalakan. Kung kuna tayo, oray pa agtultuloy nga managbasol, oray agtultuloy nga narukop tayo, taawam mo ti perfecto ka na tayo. Nanumo tayo maglaang. Oray siya nga pa din aga, kanunumuan. Awam mo mabalin ko nga pagkarit. Awam mo mabalin ko nga itangsit ko, awam mo mabalin tayo nga itangsit ko, maiti imatang ti Diyos. Isong nga dayta nga nakaraman tayo iti dayta nga kinagasat. Kanya mo ti
Anya mo dagiti nga laglagi pun tayo kumadidya puso tayo nga dadta. Nga dayta nga kinamanagayat kin kinaman nga asi ti Dios nga nanumo imay na tayo insuot dayta nga kinarukop tayo. Ngem dayta kinarukop pinasanto na. Nakaramang kayo. Oh, makaturog kay samat. Nagrigat ti mangreing kadagito yung al-aldawang kat. Kaday ta nakaraman tayo ti kinasanto na, nasantuan tayo. Oray ni Santo Papa, niya ti kunana dalay Santo Papa, awis ti panagsanto. Actually, nakaraman tayon daytang kinasanto, jay la aramid tayon ti itulong tayon. Tata, hangka din nga datan no, nakaumay ka pala na kimisa dita, hanga sinyal daytan nga tartari gagayam mo ti agsanto. Diyon sa bumang mangag. No, wow na pa. Diyan ngayon, umay ka, padasa mo kompletuan ti bigato na ti rabii. Hangka din nga sinyal nga tartari gagayam mo ti agsanto, aglangan ka lang daduma ata, gapo ti Christmas program, kinabanbanog ka hangka nakapuot. Kuno sakit tinakam mo tahan nga maibagay di presyo di regalo nga naawan mo. Di tari-tari gagayan tayo nga umay. Sinyal daytan nga panggap tayo met nga makipartisipar iti dayta nga panagsanto. Nya mo ta simbolo, adapay nakabelo dito. Simbolo met nga adabelo tayo, agbelo met dagitoy tapno makipakita met nga dijay nya na sansanto kumama, simbolo met dayjay. Katat ta dito inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, full of signs and symbols. Adu ti sinyal, dagonakon, no tarigagayam pay laeng, uray pay no awan pan nakaikari, tarigagayam pay la agserbi iti altar na. Tarigagayam pay lang iwaras ti bagina no ako like ka. Tarigagayam pay la ti makipartisipar. Mayat. Inton madamdama, Christmas program, simbolo dayjay. Nga naragsak tayo, ragragsakan tayo, rambakan tayo ti panakayanak na amin ay inyanaganan, regalo, ayat, simbolo ti ayat, i-represent tayo, iparparang tayo dahito nga naragsak tayo. Iso nga, hangko mga iso nga inikat tayo dito nga exchange gift ta, no daduma ka imbels nga simbolo ti ragsak ka sakit tinakam. Nagbalin nga sakit tinakam. Iso nga, nakadado, orikan niya tayo tata. Nagsakit ka, limaing ka, no, hambong mabigbig nga naggapukin ni Apo Diyos pa ilaing na, oray ka no, at the doktor, na, naglaing garot ta doktor, tapi inikante Diyos tayo talento, nagadal, tapno laing tulungan na tayo. Sinyal nga ay na tayo pala ni Apo Diyos. No makapag nakapailaang kalpasan ti kinalaing mo nga agisupot ka da mangmangan ti tabtaba ka da puspusi ka may kapaila makamisa sinyal datan nga wa da paila ayat ni Apo Dios uray no sa garrapon ta maintenance mo uray sa garrapon ta agas mo ay ayatin nakapaila ni Apo Dios nagado nga sinyal iti biag tayo nagada nakadado dagiti pamilya nga agragragsak na paraburan. Nagaduloy ti pamilya nga agragsak, nakaawid na naggaputi adayaw, abroad man uno kwa, nga umay dapay laang makipagragsak tata, haan nga senyal nga dapay la ayat iti puso tayo, dapay la panagkaykay sa ti pamilya, di kay sangay, di may nga pamilyan ka, anya nga ladingit na mutin no, di may agtrabaho sa bali ka, sa bali mo ti inawidan nan. No nabuo pay la ta pamilya, hangka pay lang nga senyal nga, tinatay pala ni Apo Diyos, agragsak, ure da pagkurangan ti tunggal maysa. Enjoyan nyo, ragsakin nyo. Nanaman nyo, ti ayat ti tonggal maysa. Sayang. No makalasin ka pay ti tao, hanga mayat nga sinyal data nga nasalunat ka pay lang. Ang ti karo na no sa bali, bagbagam nga nagang ko no umaya kon, ay kadayta agkin nabawtan. Sign nga kabaw kan. So ano kitkitaan tayo, yeah, we are here. At dati man dito yun. Nasantuan amisa. Sa bagay mayat magkada kayo nga para parbangon ngam tirabiin no umay kay ngamin nakadado nga tattao nagmayat mo ito Salcedo tatata ado ti programa nakadado hamo ma-imagine kunayo dakkel simbaan nyo idi batit magayam kadiyahan kadi nga senyal pay laeng dayta nga aggargaraw ti espiritu iti tunggal puso ti tao hangka di nga senyal dayta nga
Uri no kas ano ti kaado ti panangdadadael deta nga simbaan. Panangiluplupit da kini Apo Santa Maria. Pangdildilaw da kada tayo tapno laeng madadael da tayo. Baliktad met dumakdakkel ngamin agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Hangkadi nga senyal dayta. Kinamaya gayat ni Apo Diyos kanya tayo. Kanya pa'y lati rumbang nga aramiden tayo. Dahil ti kunakon sang kaulit tayo. Ti kumapuso tayo ka agragrag o agragragsak. Di kumapuso tayo ka agyamyaman kini Apo Diyos. Taapaya mariri na. Diyan mo no mariri na yo ti Christmas. Oy! Anyo sa mo mariri na ngamin? Ti mo pampanunutan nyo ngamin ka? Anya nga ta mabunot ko. Anya ti handak to. Ang kay unang aghananda ti Noche Buena, tapaya naghanda kay aming agkakaaroba na bangliston. Awang mga dakdak kayo kay aghanda ka ti sa nga silyasi nga pansit, kimkimbel, sa kanto paspasan nga ipadawat na 2 minutes ka mabanglisan. Nagragsa, kala ko mati yan, sinyalin. Dapay la panawon tayong agragragsak, sinyal nga, agtrabaho pa ila ti Diyos kanya tayo. What if awanan ti Christmas? Anyan no, hang kapay, hankan nga makapag-Christmas, gaputi, nagado nga pakarikutan tayo ti lubong. Hantayon nga makapagrambak iti Paskwa. Isong ano, habang nga datay pa ilaang, habang naragsak, naan tayo ti Espiritu na, hanlang ti Espiritu ti Christmas, ti Espiritu ti Diyos, agtrab-trabaho pa ilaka na tayo, nagdakkel nga namnama, nagdakkel nga senyal. Isong orod nga ti ikaw kawus tayo, agragrag o, kalaore pa agrararig ka, ipadas mo kumanta, nagmaya mo dagiti agkaroling tatan naka-bluetooth da pa yan naan jembel bells di da pay nagtingting yo inidap dan atap no agpaot di bluetooth da ta malubat to no. Senyal pay laeng agyaman ka pay laeng umay da kakarolingan agyaman ka pay laeng anya mo ti pusom nga rutata anya mo ti sublim kanya na anya mo ti makikita ni Apo Dios ko mga senyal no isuna nang ti kadakkelan nga senyal ken simbolo anya mo ti makita na kanyam nga senyal. Kasla makitkitak dahito nga anak ko ka adda pa nagbalbaliw. Agpakpakumbaba, makitkitak ti senyal nga dahito nga anak ko ka makikunan ako mamag ka medyo agpakpakumbaba. Makitkitak dahito nga anak ko ka adda panagbaliw iti puso na. Dahil di man naging bubukod nga puso dahito anak ko ka makitkitak ka medyo agayat mo iti kabsat na. Ni kumama Apo Diyos ti makakita kada tayo ti senyal. Nagmayat ko mga kunata yung isuna mo ti mangibaga nga makikita na di pusong ka ne adda pagbaliwan na. Nagragsak no naragsak tayo baka naragragsak pa mo ni Apo Dios no dijay puso tayon ka haanen nga managing bubukod no di mangrugin nga agparabor iti kabsat na taagayaten. Nya nga tamang aragsak ni Apo Hesus nga maiyanak iti kulloong. No makita nang adda mo pa nagbalba adda senyal nga sika ka wow umas asideg ka ken kuana. Ikantay ko mamuti senyal ni Apo Hesus nga adaan ko mamu isuna ti namnama. Dumawdawat tayo ti namnama kisuna ka di tayo pa maikan ti namnama. Dada tayo mamuti mang ti senyal imbes nga datay ti dumawat ka datay mamuti mang ti senyal keng kuana. Daya puso nga pa nagbaliw, puso nga nagpakumbaba, puso nga agayaten. Nagragsak siguro ni Apo Hesus. No kasano ragsak tayo ta Paskwa, baka naragragsak pa yung mga rambak iti pan nakayanak na tamakita na di puso ko, wow, ada senyal na. Tumakdar tayo, paduyak-yak tayo iti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog to nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria,
iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ana ilansay ti krus gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan. Nen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag kan dagiti natay, kat ti pagarayan na dinto agpatingga, mamatiyak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, kiso agtaw di ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, kat nagsao babaen dagiti propetas, mamatiyak met ti iglesia amay maysa, Santa Katolika ken ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay. Kakabsat intay ita kumamang iti Diyos, ket intay idatag dagiti kasapulan tayo, iti inaldaw-aldaw, iti tunggal panggep ko na tayo, o Diyos nga apo, denggem dagiti anak mo. Agpaay ti simbaan tayo, tapno babaen iti panangibabaet. Ni Apo Santa Maria, maninaw kumadag iti napudno nga dipen na tinatarnaw a puso, ket agserbida si pupudno iti iglesia. Ket babaen metlaeng ti panangidaulo dagiti ministro na may turong dagiti amin na mamati ti dalan nga agturong iti pagarian ti ama. Agpaay kadagiti mangipapaay ti serbisyo publiko, sapay kumata maadaanday ti puso ang managserbi kas ken ni Jesus. Ti pudpudno ang modelo ti kinaadipen, pangulo saan ket a kinatangsit, ken kinasadot, tek panuray kadakwada, ket masursurudang ayaten iti nakayabanda a misyon. Agpaay kadagiti mangikal kalintegan iti pagsayaatan ti tattao, ti lubong a pagnaidan tayo, ken kadagiti mangilunglunglong ti kapya, ken panagkaykaysa, tapno babaen ti panakalaknib ti Diyos, mataginayon kumati salun at da, ket magunod da, ti kalkalikaguman da asir mata para iti lubong. Agpaay kadagiti amin asisa ti parrokya tayo, tapno babaen ti pagpatulad dagiti pinili da nga agserbi akas patron, ken katalek ti bukod da asisa. Maparayray ti pamati da ket agtultuloy ti panangi pagpagnada iti debosyon, ken panagtalek iti Diyos. Sapay kumata dagiti pamilya tayo a Pilipino, ket agbalina na pudpudno, abasit a simbaan, babaen tinapakumbaba ken napwan ayat, a panagibiyag iti na Kristyanuan a bukasyon. Agulimag tayo antay matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo iti Apo, ang Diyos nga Apo, denggem dagiti Apo denggem dagiti kararag dagiti tattaom, sapay kumatada kami amang rambak, anapnuan ragsak, ti papasngay ti anak mo akas tao, ket agrag-o kami, gapo ti sagot ti agnanayon abiyag, kinton pidwana ti umay anapnuan dayag, dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Apang supapak ni tinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamad na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo ti Espiritu Santo, anang puno iti tiyan na enggasatan a Birhen Maria, babaen ti pannakabalin na, kasta kumamet, pasantuen na, dagitoy daton nga iroknoy may itirabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo, a Diyos tayo. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan. Katimot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantan ukan na ti ingkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin na parswa. Ti langit kanda ganapno iti pakaidaydayawang. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, Hosanna iti kangatwa. Maraydayaw ti uwan, itinagang ti Apo. Hosanna, Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rot, paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted ka dagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, darat ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Innakam insalakan si kaan anubot ti sangalubong. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti empaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada. Amangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol, maili si kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti tadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba napnuan ayat, ken napnuan panagyaman a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayaming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may salaeng nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Aragupen na ngarud
kalae uapo tiamok makatulong to'y numo agpasagak ngarud ken ka taawal sa bali pimananamnama arakupen nak ngarud Allah sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Agyaman kamken ka uman nakabalin a Diyos, gapo ti panangawat mi iti komunyon at alget ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Ipaay mo ka di, tati ad-adda aya sideg ti piyesta ti pan nakaisalakan mi, umad-adda kumamet, ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapodnuan minto, arambakan ti misteryo ti pan nakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo. Pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, iti dati na Santo na Misa, ito ti dagiti kakabsat tayo, iti Sisa, Santa Maria de Guadalupe. Into no tatta maaramid ti Christmas program madamdama at damisa ti alas 9 ano kaya iyo ti umay makidanggay makipagragragsak isagana yo dagiti tulong yo into no rabii ti misa mangidaulo dagiti kakabsat nga akulay into no parbangon dagiti kakabsat ti Sisa Santo Niño ti mangidaulo iti daytoy nga misa tayo tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman ka iti Dios. Agyaman tay ken nagragsak tay ti amin na paraburna biag na ket inted na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kay sa tisidong na amang ibunan na itinagan na amin tilubong agkanta gloria ti Dios alleluia yaman ken ragsak ipakita akas bay dayaw ken kuana